Бурабиллерге Джакускайга Республика Самай Кюстях Кейтен Бхардалар, Холкурды Кин Курака, Андой Дютага Спортмастерин Артур Лауэр, Сырды Керехи Керстанова, Тиагаға Республика Тағы Курақтығы Дылынна. Үхістігіл үнтерілдебіт Курақтығыға Сылтан Сылкытта Чақсан Альбәне Херебелетенер, бұйыл Ирақ Улыстар Берестебетелері кәлен олып саят ұттан тақса кейі көн түрісті. Курақтығыға яғынларынан арары суық болы, абсолютный чемпионат бұғытынан барды, кайылағы бәйе яғынығар күтігілдебіт массадын суаттан бұғардылар. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова